Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. RSO, añáre dase, añáre Arkanot zar bóli hoi ekkán video loiyóre, video goródde íba hoódde, aññí inti faraidde, uitará hoódde inti faraidde. Hotá borabor hoór. Zaibar cót inti faraiyé, aibar cót inti faraiyé, aizargói. Yián ri bái, yián. Zetará decór azazi sór, decór hók sór, decólla, decót zaito nosaádde ítarallá honó ocubida nái. Fothugánor mazé zibá Burukor president eçé aiccé bóli hoór, umra goríbolla, yárforó alhamdulillah, cúkuriya Allar hañsé, tuwátilla gorí guná maf saibólla aiccé hoór. Lekin só bái yián, ei Ismail edda, ete zibá Nir Ahmod Sidiki, ziín harfore hono hotá hoibó de hoi leis banai anníl, ítararé fothút dahá zar né, eçé dahá nozar. Foóila ekkán video neeliyére ítara zobordos bifotot fori giyói. Ekkána ar fissá zaito sailé só bái yián, Arkani táite Amanullah hoóde aññí defense force tiyar gorí tuáñra añár loi zogazog gorí aiyó, yián giyói. Nombor 1 or mazé. Nombor 2 or mazé zibá Nesueling asé yá, Nesueling e Thungin tará beggún guruf uggúa yá, hoóde aññí Thailand or mazé añára fouji tiyar gorí tuáñra añárar loi contract gorí aiyó. Yárfore aijja 2-4-5 bosór lóti Abdur Rashid tiya egara ei lidar beggún Ibrahim hoóide fúinno añára beggún uggúa, eçé aiccí de fúinno, zedún activist asé beggún uggúa añára. Ei Abdur Rashid tiya egara di baade bar mulukor mazé Nobi Sinnare kemot tiya egara di zedún manúic maijjé, zedún manúic ziyól gola diyé, iín deikkó, iín ainor dóil saf, honíkkare honó eçé buzáibolla honó giya nái. Yárfore e Nobi Sinnar tiya egara di edún manúic mari baade 2-4-5 bosór e ARSA r team ibáre borbad goríbolla, maincór dilottú neelaibolla kúb saiyé ítara. Akíri, akíri sai baade nofarí, yá hoódde ki añára hoóde beggún mili giyói. Eé, mili giyói yián Molana Mustak sáfe hoiyé bála, onorá fúinno, kemor mazé millí de añára. Arkanor hálot hondilla óibo de yián, tarár ham loiyére tarár loi mamela gorá zaibo yián fúinno no. Yárfore ei Ismail tará ziín mesej lamai diyé, ziín mastor hoó yá Maát Alom hoó de ibáre yá 2-4-5 bosór koumoré dúka di di aiyé de, ítara mesej lamai diyé de fúinno. Éçe ó bái yián zibá Nur Hásan hoiyére zibá suwala sali óilde Nur Hásan hoó de ibá yó zaiyére zettót éçe aññí yó giyí, ibá manúic ibá zibá mastor Junaid, bácon sórottú zibá hotá hoó mastor Junaid hoó de ibá yó, íbar kilífor mazé kessú Nur Hásan hoó de ibá yó ki hoiyé, hoó de boiçókot aññí yó giyí, éçe ibá hoó de ín kessú kessú misá hotá ítara hoó de ói, fous banaibó hoó de ói, lekin éçe Thungine ziín boyan goijjé, éçe no maincóre video goitté diyé, no record goitté diyé, kessú goitté no de. Ismail tará ziín mesej lamaiyé, hoiyé dhoilla, uitará goijjé ar dhoilla. Ki hoiyé buijjó né bái, iín dúka di di aiyé diya. E Thungin hoó de, e Burukor president hoó de, ite uggúa ettór dúkabas, pitibir mazé ar no táibo. E mastor ziín, lengura mastor Nusalam tará asé ri, itaré muúntu di di, fura koumoré zedún zulúm goijjé, aññí buzí zam atta báingor. Ki hoiyé buijjó né? Abar bam tana tani no diyé, bam tangi koumor mosala. Aññí manúic cóñço ói fari, bútoijja murubbi ókkole kessú icára de, tará mati no fare hísafe iín document fai baade hoi di. Thungine éçe hotá video goitté no de, honíkkare record ó goitté no de, Thungine éçe bout hotá hoiyé. Nur Hásan hoó de ibáye no hoilé, aññí ibáttu kúb hotá neelaitó saiyí, ibá laste maf saiyére ki hoiyé de, ó ibáye guruf uggúa banaitó sar, tuáñra guruf banaile honó mana gorí no faribí. En hoiyére ibá maf saiyére neeli. Lekin Thungine éçe hotá hoiyé ar dhoilla, Ismail tará hoór ar dhoilla. Iín ó bái yián itarár plan ki, sirif bútoror, Arkan Salvation Army commandership zibá asé, aijja 2-4-5 bosór age ziín hoiyé, itaré ziín attack goijjé, Burukor president, ite uggúa boro gobdar de yián yálottu ot faiyé. Fura koumoré zulúm gorédde yián. Fura kemor mazé itará Abdur Rashid tiya egara di kemor mazé Nobi Sinna dhahait beggún mili no fari akér itará defense force banaibó hoó de iín ó bái yián halloi miledde, hattú foicá lobo de NUG óite fura mani koumoré zulúm goríbolla de itará force banadde. Ó bái yián, yárforó ekkána gorí hoitó mone hoó de, ó añárar activist bái yián, Arkanor bútore asé de ibá itará barbar ki hoó de, añára zan diyum de ende, tuáñra decór president óite boniyére, dase thaim óite, poiyar óite, beggín tuáñra bonibá de. Añára zan diyum de. Bera Solim eggúa asé, Bera Solim edinna hoó de, hoó de, ARSA hoó de ibáre hoó de terrorist banaiyé, hoó de Rezauddinottú hoó de itarare sáf gorí hoó de koumor muúntu ana foribó. Ó sudri begairot, yián no hoiyére na bóle, añára te engorí zulúm goríyére, ARSA r furaibálla saiyí, mari féla, mariyére, dóriyére, beggún, Mog dhahait óite, hókumot óite, ARSA r furan dhahait óite, beggún miliyére saiyí no fari. Arkanor bútore zibá asé ibáre, baáro lidar ókkol taráre modot goró, tarár muúntu aníre ham goró, incállah koumor hók faite bicí thaim no laibo. Yián ká hoói no faror. Yián hoói aiyó, Rezauddinore muúntu di, siyasi levelor mazé Rezauddin zodi dhoraileyó, dhoraibar honó giya nái, ehón fura Arkanor mazé átiyar dóijje, fura 57ta musolman dece rahámot goríyere añáráre, Allar uore, Allaye dase ekkán añárar hók dibolla ekkán Allar hókum óiye de óibo, añárar hókkan faibolla bóli. Rezauddinore muúntu diyére Arkanor bútore zibá self defense gorér, ibáre muúntu diyére ó báiyain, kissú miliyére ham gorí faron só, incáallah, incáallah, hók faite bicí thaim no laibo. E dúkabazi, e inti faraiyé, inti le Cek Fon búa goráiye, Mok faile atkaiyé, hoi hoi, dúkabazi ar no goijjó, dúka ín no háçibo, kiyá hók muúntu aigiyói, zedin goríba goró. Zedin goríba goró, zeto dhilla goríba goró, fura zero point marire fura keil báñgi diyo Rohingya koumor, dhahait beggún mili, iín ar no goijjó, fura iín tuáñra goró din fura koumot faiyé, tuáñrar plan, A óite Z foijjonto, alif óite ya foijjonto, fura plan beggín tuáñrar ot faiyé. Dir golot óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.